ada bau-baunya kencur yang bikin seger, terus di tenggorokan jadi anget. Manfaatnya ini bisa meredakan batuk, meredakan pilek kita. Nah, hai semua, balik lagi bareng aku. Kali ini aku mau buat jamu, tapi sebelum aku mulai videonya, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe channel aku. Hari ini aku mau buat jamu untuk batuk dan pilek. Jamunya ini simple banget dan bahan-bahannya mudah didapatkan. Kalian silahkan saksikan videonya, jangan di skip untuk tahu apa aja bahannya dan bagaimana prosesnya. Mari kita tonton. Ini bahan-bahan yang digunakan untuk membuat jamu batuk dan pilek. Yang pertama ada jahe, kencur, gula, dan serai. Bahan-bahan ini akan kita potong-potong, tapi sebelum kita potong-potong dipastikan sudah dicuci dan dibersihkan terlebih dahulu. Kemudian dipotong-potong, kita potong-potongnya menjadi bagian yang lebih agak kecil-kecil gitu. Nah, kalau kalian mau jahenya digeprek juga bisa, tapi kali ini aku mau potong-potong aja. Sebenarnya jahe dan serainya itu bisa digeprek aja. Setelah kita potong-potong semuanya, kita siapkan kompornya, lalu siapkan panci, kemudian kita masukkan airnya kira-kira 400-500 ml. Kemudian kita masukkan bahan-bahannya. Ini akan kita rebus, semua bahan-bahannya kita rebus, termasuk gulanya juga kita rebus. Kita tunggu beberapa saat sampai dia mendidih dan agak surut sedikit ya, maksudnya airnya berkurang gitu. Setelah airnya berkurang, kita bisa matikan kompor, lalu kita saring jamunya. Kalian bisa tunggu dulu sampai dia agak dingin untuk disaring biar gelasnya nggak pecah ya teman-teman. Setelah disaring, kita diemin dulu, lalu bisa dikonsumsi. Ini adalah jamunya. Ini sempat aku masukin kulkas dulu kayak biar dingin gitu, enak diminum. Sekarang aku nggak lagi batuk atau flu, tapi lagi sakit tenggorokan nih teman-teman. Ini bahan-bahannya simple banget gitu. Ini tadi kan aku kasih gula ya, aku kasih gula batu. Kalian bisa ganti gula batunya menjadi madu atau menjadi gula diet. Tuh, aku bakal cobain ya. Kasih sendok deh kayaknya. Ini perpaduan jahe sama kencurnya tuh strong banget gitu teman-teman, jadi melegakan di tenggorokan. Enak kok, dia rasanya pedes, ada bau-baunya kencur yang bikin seger, terus dia ada manisnya dari si gula batu, terus di tenggorokan jadi anget gitu. Nah terus kalau kalian lagi flu, enaknya diminumnya anget, jadi aromanya itu tadi kecium di hidung kita, bikin plong gitu di hidung gitu. Karena hari ini aku nggak lagi pilek, jadi tadi aku masukin kulkas nih, jadi dingin pun dia enak banget. Manfaatnya ini bisa meredakan batuk, meredakan pilek kita. Nah, dia ini juga manfaat dari jahenya juga itu bisa meredakan sakit kepala atau pusing. Biasanya kalau lagi batuk sama pilek itu pasti kepala jadi berat dan sakit banget. Nah, itu kenapa dia diminum anget-anget, bikin kepala jadi lebih enteng, bikin hidung makin plong dan tenggorokan makin enak gitu. Nah, karena hari ini aku hanya sakit tenggorokan, jadi aku minumnya dalam kondisi agak dingin, tapi nggak yang dingin banget. Terus sekarang rasanya anget banget di tenggorokan aku. Jadi dia tuh diminum dingin ataupun panas tetap akan menghangatkan tenggorokan kita. Apalagi diminum di saat cuaca yang lagi sering hujan kayak gini. Kalian harus sering konsumsi ramu-ramuan yang ada kandungan jahenya, karena itu bikin menghangatkan tubuh kita dan menambah imun tubuh kita juga.
Nah, sekian penjelasan untuk jamu batuk dan flu. Kalian bisa mengkonsumsi ini. Biasanya aku mengkonsumsi ini 1 kali sehari, tapi nggak setiap hari ya teman-teman. Aku konsumsinya biasanya itu pada saat lagi sakit aja, selama beberapa hari selama sakit itu, 3-4 hari biasanya. Nah, setelah itu aku stop dulu penggunaannya dan aku mengkonsumsi jamu lain yang untuk memperbaiki imun tubuh aku. Oke, sekian videonya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe channel aku. Dan jangan lupa kasih komen di bawah untuk aku bahas video apalagi tentang jamu atau ramuan kesehatan. Sampai bertemu di video selanjutnya. Bye!